Ecche aro ekko baddo olung ekko video banebatte, Sontu Larma aro PCJSS-or bisoy. Te bohut mui video dekkong je Rik Chakma gurinei te video baneye Suhas Angulo biruddhe, je ekkan mane court-or verdict defamation case bisoy lonei, senor biruddhe bohut video dekkong. Te mui personally PCJSS-ottei dukkito feel goronge hittei, tara sigon sigon simple simple jinissani pojjonto no bujon ai, buji no paron. Te Rik Chakma iben holledi te ILP-o hobor no pai, AILP holli. Te siyen olode Inner Line Permit. Te senotte tara sigon sigon jinissani pojjonto no bujon. Mui mone gorong Sontu Larma Suhas Anguloi mane rijai, riccho piri ai. Karonan olode te Suhas Angule je dhoronor gurinei hamani gore jador proti, te se hamani te tattun riccho udi. Te senottei mui mone gorong Sontu Larmaye mane ei dhoronor manuchunore bajede. Mui hi babong? Mui babonge olode ei goda pittimit Changmagunottun janibar odhikar age. Ei je dibe leader Chakma jadot prominent leader, ei dibe leader-e tarar goda jinganit lifetime song tara dijone hi hi achievement gocchon, tara hi hi somajottei jogdan don, contribution gocchon, tarar hi hi achievement age, se tara bisoye janibar amar goda Changmagunottun odhikar age. Te senottei mui judi ekkunu hong, mane dijono bisoy lonei hi hi achievement oye, tahole ami bek ami hobor pebong je Sontu Larma te je mone gore Chakma somajot sobse te tallest leader gurinei, te sobse boro leader babe, babana pochendeyo te Suhas Anguloi hitte jealous oi, te siyeni ami hobor pebong. Te ejo babe ma bon lok, ami sei actually Sontu Larma ta lifetime-ot hi achieve gocche. Te Sontu Larma olode te PCJSS-ore lead gocche. Te PCJSS-or olode sobse boro achievement olode CHT Accord sign gorana. Kintu CHT Accord bortoman hi status age? Te bortoman status-an olode CHT Accord-or, siyen olode unconstitutional, jiyen nahi unconstitutional declare guri de 2010 salot Bangladeshot. Te judi siyen judi ekko babi do sele malen, CHT Accord-tan actually olode big zero kunu bortoman. Sei CHT Accord-tan ode amar goda Changmagunor mane hi cost di peyon ai, mane hi dam buri peyon ai. Te siyen olode hajar hajar amar Jummo mane tara life-ani don, 5 lakh mane Muslim settler-unore anyon, amar indigenous manuj tara bolidan don, sei loge 70,000 amar Jummo, amar nijor jat bei, tara ekhono pojjonto nijor jagat guri jei nw paron. Karon ei Muslim settler-une sei jagani tara hari loyon di, jar phole hi oi, amar bei bonune 70,000 Jummo ekhono pojjonto tara nijor jagat guri jei nw paron, jidu pai tara mane refugee lonei thei agon. Mui do iben pojjonto no hongor, Sontu Larma je hudukko Jummas de mare pelle, guli mari mare pelle. Mui do iyen pojjonto no hongor. Je achievement-an bana gai Sontu Larmar noi, bohut manjor obodan elo. Kintu sei achievement buktobogi gai gai bana Sontu Larmaye mane hi enjoy gorer. Last 7 bojor dhuri te Regional Council-or je chairman-une boi age, hoto manuj Jummo jat, amar nijor jat beyore marinei pidi dongso gurilo. Ei juddo mane onek gom gom leader udi nw paron, sigunore mane hi oi, bedem bedem marinei sej guri pelai ta biruddhe gele mane. Ei dhoronor tar achievement-an. E senottei te olode ekko olode jelar dokke manuj. Ejo babe ma bon lok, sei ikkunu Suhas Angule hi achievement gocche? Mane Sontu Larmar loi tulona judi guri, ami sei Suhas Angule mane tar life-ot o te hi hi achievement gocche. Karon ami janana usit, mane ei dibe leader hone hi gocche tara achievementani janana dorkar. Ami judi tulona no guri, tahole ami gom bojongan je sini nuaribong. Te thik age, ejo sei ami Joshua Jangkulor lifetime-ot mane hi oi, hi hi jadotte te achievement guri jeye. Te ejo bab-bei ma-bon lok, ami sei Joshua Jangkule te Bharodot thene, Bharodot mane hi hi Chakma jador lai te achieve gocche. Joshua Jangkule Arunachal Pradeshot tumi bege hobor po. Ecche last 35 bojor dhuri, 35 bojor, 30-35 bojor age. Mane hi oi, 1996-ot 75,000 Chakma Hajongottei te di pola, di pola judgment ani de. Tar contribution, tar jogdan. Te jokke jokke mane hi oi, Chakma Hajong Arunachalot bipodot puribak ba Bharodot bipodot puribak, sokke sokke te mane intervene gore. Te sinit mane hi oi, thei ude firmly stand loi. Te amar Arunachalor sidu ami birth certificate no pedong, te NHRC-ttuno mane hi oi judgment ani di, birth certificate no pedong. Even ami 2013-ttun durittu ecche vote odhikar di per Arunachalot ami Changma Hajongune. Te siyenor ekmatro obodan olode siyeno mane Joshua Jangkulor darai. Jara jara Bharodot jonmo, te tara ami, tarattei, tara je ekkunu ami Bharodot ami vote odhikar di per. Te siyen mane ekmatro obodan olode Joshua Jangkulor. Te aro Arunachal sorkare jokke Chakmagunore relocate guribar chesta gocche, sokke sokke te mane hi oi, intervene gocche, sokke ei je relocation te mane bondo guri di, iyenor obodano Joshua Jangkule. Te godar Changmagune mane je Arunachalottun Changma Hajonge je relocate obatte elak, ei je mane PCJSS-or hoyekko dalal je ham goron, ei dalale mane hi oi Changmaunore relocate guribar seyon, ei sigunore mane hi oi perai theng mangi thoi diye de. Stop gocche mane je Changma Hajong je displace gurine guri, relocate gurine mane hi oi bare nejebar seye, sini te stop guri di. Te bab-bei ma-bon lok, ei je dekkune holung. Te iyen tumi hobor po, ami bege Bharodon hobor pei, Arunachal sorkare yo iben hobor pai, se Changma jadot ekko guri manuj, sibe olode bana Joshua Jangkule. Jibe hi oi, policy-r mane hi oi, te matter gore. Te Joshua Jangkule ami goda Arunachalo Changmagun ami hobor pei. Mane Joshua Jangkule ye ekmatro upai je nahi amar Changmagunore mane hi oi baje paribo. Mane ei je Arunachal sorkare Changmagunore mane di relocate guribar sar ba bare nigilebar sar, siyot bajebar ekmatro olode mane Joshua Jangkule ye mane guri ejer. Te Arunachal sorkarottun bajana siyen ono sadharon achievement noi, siyen ono sigon achievement noi. Te siyen olode bohut dangor achievement amar Bharodor, especially amar Arunachalor Changmagunotte. Te ami ikkunu Mizoramor sei. Te Mizoramot 1995-ot je mane hi oi, hajar hajar Chakma je adame adame Chakma, Bru, Reang je mane hi oi voter list-ottun delete guri don tara foreigner gurinei. Te siyot mane hi oi adame adame je mane hi oi detect guri guri mane hi oi voter list-ottun jene habe don hajar hajar Changma. All about mane 35,000 Brus mane hi oi mane Tripurat mane refugee oyon. Te Sontu Larma hobor pai, Bharodot ekmatro ekko guri olode, se olode Suhas Jangkul, jibe nahi hi oi Mizoram Chakmaunore bajeye. Te senotte bab-bei ma-bon lok hub dole dale ekka babi seyo, suni seyo. Te senotte ei je hajar hajar Chakma je delete oyon, judi Suhas Jangkule NHRC-ttun order no ani do, ei Chakma Bruguno dokke gurinei refugee olakkun, hajar hajar Chakma Mizoramot mane hi oi, hudu one refugee oi thelakkun. Te ei iyen olode Suhas Jangkulor achievement. Te aro 2016-t Mizoramot je medical seat aro engineering seat ottei je Chakma gurogun mane tara indigenous tribe noi gurinei je mane hi hoi 2016-ot je ekkan case oye. Te siyot Suhas Angkule Mizoram Chakma Student Union, te se iyeno mane hi hoi Supreme Court-ottun ekkan order tara jitton. Te siyodo mane hi hoi, Mizoramor mane Changmagunore protected guribatte taro biret obodan age. Te aro Tripurat, Tripura idu bab-bei ma-bon lok, PCJSS-or hoyekko kormi darai, hoyekko leader-or darai, borok je manuchun agon, borok jatigune agon, tara Changmagunore duj donne hi, Changmagun mane Tripurat tara illegal, tara mane foreigner gurinei hon. Te tara 2021 salot mane Changmagunore census guribar lai demand gocchon. Te ekmatro siyodo counter attack diye olode siye ekmatro ye Suhas Angkule, jiyot nahi te counter demand je gocche, sei loge census gurile Tripurish-uneyo gora jok, je 10,000 Tripuris mane Tripura idu je mane Bangladesh-ottun ecchon. Te siyan guri counter attack dine te mane siyodo santo oye. Te 2025-ot Agosto majot hoyekko official-e Gondasora idu Chakmaguno madiniyo mane hari lobar te chesta gocchon. Siyodo Suhas Angkule, ekmatro Suhas Angkule siyot mane draft-an mane reply mane de, ta mane siyode mane hi hoi se subdivisional officer-unore tar darai mane siyot mane juro oyon. Te Sontu Larma te siyen realize no gore je mane hi hoi ta manuchun je Gondasorat santi gurinei je agon, siyot olode ekmatro olode Suhas Angkulor darai. Te jokkene Suhas Angkule te juddo gore Changmagunotte, hono jone ek tenga ek poje hono sot prai hom bolabol don. Te nijor bahubole gai gai nijo tenga loi te mane hi hoi juddo gore. Kintu jokkene mane hi hoi enjoy goron, te gai gai hono enjoy no gore. Bekkune ami mane hi hoi goda Bharodor manuchchune je odhikarani protected oi, ami je mane enjoy guri, bekkune enjoy guri. Kintu CHT idu amar mane hi hoi Bangladesh idu Sontu Larma olode ekmatro ye ekko manuj jibe te gai gai mane last 27 bojor dhuri CHT mane Regional Council-ot gai gai enjoy guri ejer. Ei to mane parthokko olode tumi buji pariba, bab-bei ma-bon lok. Mor ekkan Sontu Larma idu olode request, aro Sontu Larma manuchchuno idu mui ekkan request. Te mui mone gorong siyan olode Sontu Larmare Suhas Angkuloi tulona gorana olode joggota no obo. Karon Sontu Larma olode tar olode iyen last job. Mui mone goronge tar iyen olode last job. Tar ei je Chakma itihasot, Chakma history-t, te ei je mane hi hoi, hoto sot sot hajar hajar manuj hi hoi, te CHT Regional Council-ot chairman thebatte hoto manuj mare felli. Tar hono sime nei. Te je CHT enot chairman thebatte, tar power thebatte hoto nijor manuj, nijor jat bei, nijor manjore hoto mare felli. Te olode ekko olode ei je tare history-t te ekko olode jatdrohi, traitor ijebe. Ei Chakma itihasot ekko mane de 27 bojor te power-ot thebatte ei je mane durgotona, ei je durnitini guri jeye, tare mane hi hoi itihasot siyene monot aibakke. Tare ar hon monot aibak. Senottei mor simple request-an olode Sontu Larmare aro tar manuchchunore, kormigunore, PCJSS-or kormigunore, tara je Suhas Angkulloi tare honodin tulona goranor joggota mui mone no gorong, karon agas patal differences age. Te Suhas Angkule itihasot, Chakma itihasot, bana Chakma itihasot bilinei noi, ei Suhas Angkule Chakma itihasot tar olode hittey thebo, tar thebode olode te ekkore hoti no gocche gurinei, te mane Chakmaunor odhikar ani de, Chakmagunor suk santi, harore hoti no gocche gurinei, harore nuksan no gocche gurinei, te je juddo gore, te je manuchchunore aro bekkune je ami enjoy guri, gai gai te enjoy no gore. Te senottei tar itihasot, Chakmar itihasot, bana Chakma itihasot noi, Bharodot aro goda pittimit te ekko olode legend, pittimi joga ekko mane ekkan legend. Karon tumi recently hobor pao Supreme Court-ottun ekkan order pass gocche. Mane order peye de ai, verdict peye. Te je jinissan te fight gocche. Bana siyen bile iyette noi, goda pittimit mane ei je Bharodot manuchunotte jidukko nahi jailer agon, prisoner agon, tara open jailot thobatte jahote tara mane hi oi, tara mane nijor mane reform guri paron para ai, reform guri paron para. Te senottei Suhas uncle-or nangan ei pittimit, Chakma itihasot aro goda ei pittimit tar sona okkor loi mane lega jebo, mane thei jebo, manje nang hinibak. Hintu nang hinibakke olode ekkore olode gomotte, ekkore olode bannette. Te uncle-ore nang hinibakke olode ei je Chakmar Bharodot, Mizoramot, Tripurat, Arunachalot, ei je Chakmaunotte te haro je hoti no gocche gurinei mane ei je odhikarotte te juddo gocche nijor tenga loi, nijor poije loi, harore hoti nuksan no gocche gurinei. Aro je odhikarani, je achievement-ani pei, sini bekkune soman gurinei mane hi oi, ami enjoy guri. Amar bekkuno odhikarotte te juddo gocche. Te aro tumi hobor po, tumi dekko recently prai siyan. Te Assamot jidukkun nahi tribal group agon, siyot olode Suhas uncle-ore mane hi oi, chairman baneyon. Karon se tribal group-une tare chairman baneyonne, ekmatro olode sibeye Suhas uncle-e. Jiyot majority people-unottun tarare bajebar lai ekmatro siyot olode Suhas uncle-e age. Te Suhas uncle-e hi tribal group-ot tarar MP nei, tarar biret biret IAS officer nei, biret biret minister nei, biret biret MLA nei, biret biret officer nei. Te sedok thana porjonto yo tare hitte chairman hitte baneyon. Te siyen do hobor pa jaide olode Suhas uncle-or obodan bana Changma jadot noi, goda mane hi oi Bharot, Bharotborso goda Bharodot onyo jadireyo te mane protection gore. Te senottei Assamor je tribal manuchunor tarar hiridoyot, tarar monot je olode hos peye ekko leader ole se olode Suhas uncle-e. Te senottei mui Sontu Larma aro PCJSS-or kormigunore doye guri mui hojli gurim olode, please, tumi mane hi oi, time waste no goccho. Ei je mane riccho pire loi, tar hamani loi tumi no rijeyo, jealous no oyo. Ba belok, borjon oba, gurojon oba, ba iye oba, tumi sini olode no rijeyo, jealousy feel no oyo. Just tumi mane happy guri thago, je mane ekko Chakma jadot ekko ekko serak, jibe Suhas uncle-e, te enanye ekkan position-ot mane lummegoi, jiyot manuchune tare ar puri no pelebak. Tar ar ei je tar obodan goda Bharodot bana Changmaunore noi, ecche Bru so, ecche hi oi Nepaligunore ho Arunachal Pradeshot, ecche Assamot goda all tribal group-unore ho, ecche mane hi oi Mizoramot ho goda Changma, baro onyo jadi, goda Asian mane countries-ot mane hi oi tar obodan. Te senottei mui mone gorim be tumi another time pass no gocchogi, atte tumi mane riccho pire loi jealousy-e mane hi oi tumi, atte tomare tumi mane dongso obade, atte mane hi oi puri jebabadi mane. Arik mane tar hamaniye mane tar enanye style-e tumi tar loi hono, tar hamani loi tumi hono bure no eba. Te finally mui Sontu Larmare ekkan, hoi ekkan mane uttor dibar sang. Hi ajibar ai tum mane hi oi? Ekkan mane hi oi? Delhi lower court-ottun ekkan Suhas uncle-o favour-ot, mane favour-ot hi judgment no eje. Sen doi etto huji tumi mane. Te tumi mane hi oi hobor po, mane hi siyen hi, mane se judgment-anot hi age, te case-an hi, te se case-an do ekkan just mane Drishyamuni against-ot mane hi oi, case file gora jiyede lower court-ot. Jiyen nahi Drishyamuni 2022 salot jokke uncle-e Arunachal bera jeye. Je mitte story mane, je manuccho 30-35 bojor dhuri Chakma jadotte dibar dibar judgment ani di, birth certificate, vote odhikar, Drishyamuni tattun lannei, te je mane hi oi, MLA darebar seyi, MLA darene mane hat darai sen mane MLA dare. Se do vote odhikaran do hi oi je Suhas uncle-e ani dede. Te siyot 30-35 bojor je Changma jadotte ham guribo, ham guri dinei, abada gurinei mane Arunachalot 2022 salot bera jenei. Siyot o mitte mitte gurinei mane inner line permit-or mane hi oi, mane false story mane narrate guri guri siyot mane hi oi, ek prokar mane defame gocche Suhas Angulore. Eh? Se case-ane mane lower court-o judgment ekkan mane Suhas Angulor favor-ode no eje, sen doi tumi puro huji. Etto mane tumi mane i, eh? Te tumi hobor po siyen mane hi judgment lo, hi case-an hi. Are ei siyen do lower court-ot. Suhas Angule aro te mane je Supreme Court age do. Eh? High Court age do, High Court mane hi Supreme Court age. Supreme Court-ode siyen decide obo. Tumi just bacche thago aro sei thago. Eh? Te KAAC bana ekkan iye din nahi? Eh? Eto mane sadharon sini loi mu to eto huji, bap re bap. Te hoyekko ami mane analyze gora jar. Ei je mane defamation case-an je mane iye onei, court-or ekkan mane iye onei, PCJSS-or manuchchune hotto mane seno ugure post. It means, iyen doi proof oide je Arunachalor dalal, PCJSS-or dalal hona. Manuchchune agolle tagara degon. Kintu sotorko, Bharodor manuchchune, Arunachalor manuchchune bekkune se agon. Ecche Drishyamunire ho, aro hoyekko netar se agon, jigun Sontu Larmar dalali gorodon. Te tumi mone gorot student-uno iyet mane propaganda pelotte je student-uno against-ot mane ei dhoronor case file gore, iyen re, ubon re. Te tumi hobor po, hona student, hona advisor, eh? Jibe ekko Ajoy Sen, jibe already mane hi hoi fake certificate te already mane hi hoi retire obatte jar, eh? Te Drishyamuni, tare je mane hi hoi Arunachalot cancer muni hole je sinon, te siyen mane hi hoi tumi, manuchune hono puri no pelan doi do, sini plastic surgery gurileyo tomar je se dakkani hono din no jebo do. Te senottei maximum manuj jigun nahi ekkunu mane iye agon, te sigun almost mane hi hoi muk loye, eh? Te senottei je case-an mane hi hoi 2022 salot Suhas Angulor, mane bera jeye Suhas Angule siyot je falsely narrate guri guroi, inner line permit no loi gurinei je, mane case ekkan, Drishyamuni dagi narrate gocchon. Te siyan mane hi hoi, mane tumi mane etto mane siyen sotto, eh? Te senottei mane je case-an gocchon, siyen do tomar mane sal elode jaote Angule mane meeting attend guri nuare, manuchunore iye no on, eh? Tumi etto mane siyan guri sal saleyo jahate mane hi hoi je manuccho eto bojor Changmaunore mane hi hoi odhikar ani didui, je no degon 30-35 bojor ham guri didui je jeye, siyot mane te attend no odo tumi seyo siyen. Kintu finally je meeting-an oye. Tobuyo siyen mane hi hoi, ei dhoronor false narrate guribar seyo. Eh? PCJSS-or mane ei je chokro kandoni, durnitini. Tomar hamani olode hi? Tumi aro somajot mane hi hoi, jat premi olode. Eh? Ei dhoronor ham guriba. Eh? Te senottei tomare goda Bharotborsho manuchchune Changmagune hi hoi, already tomare sinnon, tumi hona, tumi jat hojpo, na jat mare pelo, leader tumi gom ham manuchchune jigune gom ham guribak, sigunore tumi target goro. Te senottei tomare Bharotborsho Changmagune, aje jigun bojong, sigune do no degodon, jigun gom, sigune already tomare sei agon. Te tumi hi narrative salotte? Tumi salotte hi Suhas Angule hono Arunachal, Mizoram jei nw paribo, te gele tumi police case guriba, eh, ei dhoronor narrative set guri da. Senotte bap-bei ma-bon lok, mui hobar sembe olode ei manuchchun hona, jei manuchchune ecche Suhas Angulo biruddhe Bharodot je ham gotton, iun olode hi oi? PCJSS-or dalal, je manuchchune hi oi Arunachalot relocation guribatte, Arunachalor Changma Hajongunore relocate guribatte hi hoi dalali gocchon. Hoyonde ami Muslim noi, census guribakke gora puribo de, je illegal census. Tumi manuchchune hono puri no pelen doi do. Eh? Je manuchchun Hollongi airport-ot 156 family-t 7.5 crore tenga mari heyon. Eh? Mizoramottun one of the Chakma. Eh? Siyot mane hi oi, taro do, taro dak lakke age. Teyo accused, manuchchune je dhoronor gurine hon. Te 7.5 crore tenga Hollongi airport-ot. Hono mane iye nei, sat nei. Hona mane hi oi je 156 victim oyon je family victim uno favour-ot. Ei leader-une hona hoda hoye, PCJSS-or leader-une homole ekkan sobdo hoyon di. Igun olakke PCJSS-or just mane hiye 500 tenga PCJSS-or payroll-ot already just 500 tenga dine bek beja jeyon igun. Te tumi mone gorotte ei je ei dhoronor juni false narrative set gurile, leadership ani mane toma adot thebo. Tumi raj guriba manuchune mane tomare leader manibak, se perception-ot ajat no theyo. Tumi dekko je manuccho hajar hajar, shot shot tenga, lakh lakh tenga je collect gocche, MLA case banene hono ijeb nei, case withdraw gocche hono ijeb nei, hono account no de, hajar hajar lakh lakh tenga je collect gocche hono ijeb nei. Holongi airport-ot je jidukko tenga mari hejeyonnoi 7 crore tenga, tarar je 156 family je victim oyon tara favour-ot ekkan moral stand nei, ekkan hoda no hon, borongso mane je manuchchune tara sat don sigunore target gocchon tara. Ei senottei Suhas Angulore tara gom no pan. Te karon tara honodin Suhas Angulor je intellectual capacity gan match guri nw paron. Tumi just babi so, ei je mane CHT dekko, PCJSS emba ekkan biret political party. 35 bojor song Suhas Angulor biruddhe pisone, Suhas Angulor against-ot mane hi hoi fight guri ejer. Hoto hodo lakh tenga horja, mane horja gorer je Indiat mane dalal duri duri mane tenga payroll di di mane Suhas Angulor biruddhe guribatte mane ei dhoronor Arunachalot do ekkan enne ekkan narrative set gocchon je Suhas Angule mane hi hoi Chakma unore biji biji har, nanakkan har. Ei dhoronor mane lakh lakh crore crore tenga mane hi hoi PCJSS-e mane Bharodot dalal duri duri mane Suhas Angulor narrative set guribatte Bharodot mane hi hoi tenga horja pani gore last 35 bojor dhuri. Tumi babi so babi ma bollo. Karon PCJSS-e tar Suhas Angulor intellectual capacity gane match guri nw pare. Suhas Angule olode te olode active. Te active aro gorib manuchunore mane te sajjo gore. Ei je Bharodot jidukkun nahi mane odhikaror bonchito Changmagun. Te jittur pare tar nijor shokti hulenei, tar nijor intellectual capacity, tar nijor tenga, bol, bekkani lagenei te mane hiye taratte fight guri de. Ei sini tarar mane gai no soi, senotte ei manuchchune Suhas Angulor biruddhe 35 bojor dhuri Indiat mane manuj dalal payroll-ot thoi thoi mane Suhas Angulor biruddhe campaign guribatte, narrative set guribatte hotto hajar hajar crore crore tenga mane spend gorer, spend guri agede. Te tumi finally mane hi oi, Suhas Angulore mane duj dode te bile human right business guri guri her. Are bhai, te American University te teaching gore, NGO saguri gore, aro tar dibe dibe po world-ot top most famous company dojone saguri gore. Tara enough money mane haman. Te tumi je jehetu accuse goror, te tumi akkoi ringi so na. PCJSS-or leader Sontu Larma ecche CHT Regional Council-or last 7 bojor dhuri boi age. Tar jameiyor so, tar jigune hi gotton? Te Sontu Larmar mane tar salary hi? Tar mane tar poribaror lifestyle, tarar properties ringi so tumi. Ei je dalal duri duri tara je mane lifestyle ani tumi ringi so. Sini do manjor public money do. Drug smuggling guri guri hi ai, cow smuggling guri guri ei dhoronor mane drug business guri guri. Hoto manuj drug dhora potton. Sini jador gom nang bujong. E harap banye nangani guri guri mane tumi aro manjore anguli tulo. Tumi tulona goro oide aro. Te senottei mane mor olode, hodagan olode, better tumi tulona no gurile dol obo, karon itte atte tumi juli jeba. Te bap-bei ma-bon lok, tomare mui je mane hi ai tulona guri dilung, Sontu Larmar achievement aro Suhas Angulor achievement. Te tumi senottei tumi onubhob guri sebade hone hi ham gocche. Ei jabot hone hi achievement gocche, ekko olode siya 7 bojor dhuri Regional Council-ot thebattei nijor jat, nijor manuj hun guri guri, guli mari mari, drug business guri guri, smuggling guri guri, aro Suhas Angulor biruddhe 35 bojor song hajar hajar public money spend guri guri tar biruddhe narrative set guribatte India dalal duri duri payroll-ot toi toi ei jinissani gore. Aro ekko olode Suhas Angule jibe gorib dukke Changmaunore tar nijor poije, nijor bahubol, tar nijor intellectual capacity lagenei. Bana Changmaunotte noi, ecche Assamot tribal group ho, Arunachalot ecche Nepali gun agon ho, ecche Bru ho, Tripura unore ho, Mizoramot ho, ecche onek Nepalot hoite, onek goda Asian country. Te senotte mor sejot, ses kelat ekkan mane Sontu Larmare ekkan advice olode, te hoito mor atte mane atter boyejo manujo oyegi. Te senottei ekkan olode advice olode hi, tor already game over oye. Tor hono time ecche hissu jinganit achieve guribar hono ar somoy nei ar. Better mane hi oi, ekkana mane poriborton ba bhabona dorkar de. Karon hittey, je manuccho eto bojor mane power-ot thebatte nijor manucchunore hun guri guroi je mane theye, se manuccho senotte mor advice olode hi oi, tor hono somoy nei ar, hono time nei ar, hono hissu achieve guri nw paribi ar. Te aro ekko olode jibe olode Suhas Angkule, tar je mane hi oi, tar different field, tar legacy, Suhas Angkulor credibility hono din damage no obo. Te senottei iyene somoy Sontu Larma te mane jealous feel no gorok, Suhas Angkul loi mane hi oi ekka poriborton o. Te senottei tomar olode sini hosto no goccho, tenga poje no peleyo, Suhas Angkulor credibility, tomar mispropaganda, se PGJSA mane hi oi tai pagara boiddo guni du duri duri tenga di di Suhas Angkulo biruddhe narrative set guribatte sini kuno ham no dibo ar. Patturu turu juju.